Yadra, yadra everybody. Yadra vinaka. Wishing you a very wonderful, happy Monday today. And that's our beautiful cat sitting on the window ledge. Yadra Calypso. Yadra. That's our beautiful cat. And I hope that your Monday is going well. So this is what our farm looks like right now. And it is a beautiful place. And we'd like to invite our friends from Fiji and everywhere around the world to come and visit us here in Namosi. You're welcome, you're welcome here anytime. Okay? So, bula vinaka to you all. This is Dr. T, saying good morning to you all from my beautiful farm. I just wanted to say a few words this morning. I know there's been some cyberbullying happening about my family, particularly me here at the farm. And I will be dealing with it with the law. The law will take its course. And if you see any postings that are done on Facebook, just know that they are all lies. They're all made up stories. They're all one-sided. And I just wanted to let you all know that what is written on Facebook, all lies, all made up. Vinaka vakalevu for all your support. And we know that every good thing that we want to do, anything that we want to do in this world, will always have enemies. Will always have people who are naysayers. But we are walking the talk. We are walking the talk. Okay? If we are talking about the land, let's plant the land. Let's use the thousands of acres of land that we have. Let's use our energy in a more useful way. And I decided to speak in English because I know that I also have non-Fijian followers that follow my page, and yeah, I've read and I've seen some of the comments. So my apologies if I opened my remarks today on that note, but that's the lesson I've made and I've learned myself, is to walk the talk. So let's go and water the cabbages. Yeah? So we've pulled our yaqona, we've sold the yaqona, we've planted more taro, and we planted more tavioka there. Yeah, there's more farming to be done. Yeah? Vinaka vakalevu, Joel and Arara. Loving all of you. And again, just warning all of you, if you see any negative post, don't believe any word of it. Bula Raivangu Maria Walolo. You just see the evidence of our work. This is the evidence through God's love. We cannot do it on our own. You can only do it with God's love. All of the things that you see here, it's all through God. And we want to give him credit. So let us go and water the garden. So I woke up this morning feeling very positive, feeling very energized. Yo! But I thought that it's very important for us iTaukei people to start, you know, not become keyboard warriors. Let's talk face to face. Yeah, let's talk face to face. I won't mention names, but they all know themselves, because I know this live will be shared again, as usual. But I just want to reassure people that keyboard warriors, that culture is not our Fijian culture. Yeah? Keyboard warriors are not full iTaukei people, because sitting behind a computer or sitting behind a phone is not what makes us iTaukei. Yeah? So if we are not happy about something, or if you are disgruntled about something, go and meet the person. Go and meet the person. We are here at the farm face to face, right? We've been here for over a month. So anyone that is not happy about anything, come and see us. Come and have some bele with us. Yeah? Come and have some boka. Yeah? Come and have some yaqona. Come and have some uto. Yeah? Come and have some good stuff that we have here at the farm. We are here to welcome anybody and everybody. So now we're gonna help me water our cabbages. Yadra vinaka Victoria. Bula vinaka Wills Robana Kadavu. Bula vinaka Kai. Bula Ivy. So we're gonna water the garden. Bula vinaka to everybody listening in from Vanua Levu, especially my sister Victoria. She's connecting in from the beautiful island of Kia. Anyone has been to Kia? If you haven't, you must. You must go to Kia. It's beautiful. It's beautiful. I had the honor of visiting Kia in 2018 with our Veiqia project. And so, Vinaka, vinaka tini tukana, vinaka daku, Vili Veleba, Sireli Serucebe, isa, love you all. Thank you to all our ardent followers. As I was saying before, sa na vosa mada ga vakaviti e vei keda na iTaukei, me da vakayagataka na mona livaliva ena gaunisala vinaka. Da vakayagataka na mona livaliva ena veika vinaka, na veika e veilaveti. E? Kua na vosa tu vakalialia. Kua na vosavosa ca ena Facebook. Ni ko vosavosa ca tiko na Facebook, e, ko vakaraitaka tiko na nomu bula. E, na nomu bula e tu sara tu ga ena boto ni sauloa ni bula ni vuravura oqo. E? E rawa vakacava mo tukuna ni o lotu? E rawa vakacava ni o tukuna ni o tamata dina, ni o vosavosacataka tiko na wekamu? Rawa vakacava ya? Ia. Au sega ni dau vatu qo noqu bula meu cavuta eso na ka vaqo, ia au nanuma meu vakayagataka na noqu ivatavata me da veitalanoa kina vakadodonu. Qo vei kemuni na veiwekani, qo na bele. Tei tiko qo na bele. Qo. A tei tiko qo na bele. E vinaka cake me da vakayagataka na gauna eda volavola tiko kina ena mona livaliva, me da vakaucacataka tiko e dua na wekada, mo vakayagataka na gauna ya mo teitei. Qo. Baleta na yaco mai na gauna dau tukuna na turaga tukaqu. Isa, na tukaqu o Imosi Cagi, na tamai tamaqu. Dau tukuna o koya vei noqu ta kei ratou na veitacini, noqu tata levu, o ratou noqu nei, me dua na siga mo tea e dua na ka. Baleta na yaco na gauna o na via kana. Gona kina au via wasea yani kina na veitukutuku oqo. So era vakauta tiko mai vei au na veitukutuku, e so era biu tiko ena mona livaliva. Ni kakua vakadua ni vakabauta e dua na ka e tukuni tiko. E? Na sivi ga ni yalo ca, na kena sega ni yaco na lomadra ena veika keitou mai sasagataka tiko qo e gasaudrau, sa ra qai vakayagataka tu na mona livaliva me ra veivakacacani. Au kerekere so vei kemuni sa tekivu mo ni vosa vakacacataki au. Vakatau vei kemuni, au na sega ni veisautaka rawa na nomuni rai me baleti au. Ia, o yau na ka ga au na tukuna vei kemuni, action speaks louder than words. I cannot fight for you, but you can only see the evidence of what I do. E? Qo na veimataqali kaveti sa tei mai ra, tei tiko ena meleni. Na ka qai vakaloloma kina qo ni ira tiko ga na weka i keitou era cakava, vakayagataka tiko na mona livaliva me ra veivakacacani kina. And that is not on. Cyberbullying is a crime. And that's something that I've been championing for a very long time. And I will be a champion of anti-bullying. Ni dua e vakacacani iko na mona livaliva, vei kemuni na veiwekani o ni vakarorogo tiko mai, you speak up. Yeah, you speak up. And we have the Online Safety Commission that is there to protect you. So I will do a couple of live sessions this week to highlight the importance of knowing your rights. And one of your rights is to lay your official complaint for the law to take its course. if you see that someone has been bullying you online. Yeah? And that's something that is really important for all of us iTaukei to know ni tiko na noda dodonu. Eh? Kevaka e dua e vosa vakacacataki keda tiko, eda kila ni lasutaki. Na veika e volai tiko, e tiko vei keda na dodonu vakalawa meda kauti ira ena mataveilewai. So the Online Safety Commission, e kena director tiko Commissioner o Filipe Batiwale, e tiko na nodratou website. Kevaka e so vei kemuni e sotava tale tiko ga so na dredre ni veivakacacani, ni via kila na gaunisala ni kena biu na itukutuku e so me baleti ira na veivakacacani tiko, au na cakava e so na live na macawa oqo. Mo na wasea yani kina na website cava mo ni gole kina kei na fomu me vakaleweni. Ena soli mai vei kemuni e dua na reference number. Na reference number oya, kevaka sa na mani yaco ki na mataveilewai na nomu kudru, e a na naba ena biu tiko ena ripote kece e biu ena vuku ni veivakacacani, e? E a dua na ka au via wasea yani vei kemuni. Bula vinaka Lucy Seru, vinaka vakalevu vei kemuni na tomani au tiko mai qo ena sui kaveti. Ena sui kaveti. So vei keda eda dau kaya qo e ka beci, e? Kakua ni vaka ya na noda rai, e? Kua vakadua ni vaka qo na noda rai. Na teitei, keda kece eda na kana. E? Keda kece na kana. Tiko na noda itavi. Ke o qasenivuli, se o director, vei au qo o professor, e rawa vei au mo lako tale ga mo mai sui kaveti. Na yaco mai dua na gauna o na via kana kina. Se na yaco mai na gauna na veikaveti qo na volitaki, rawa tale mai kina so na sede me tomani tale na nodra qaravi tiko na wekada ena vanua vakaturaga o Namosi. Au yadra ga mai na mataka nikua, au vakauqeti au na Yalo Tabu meu wasea yani na vica na veitikina oqo. Kau nanuma kina oqo dua na gaunisala ni noda veivakararamataki. Me baleta na veivakatotogani kei na veivakalolomataki e caka tiko ena mona livaliva. And enough is enough. Exactly. Dina sara Lobua. Dina. E? Dina taucoko, e? So they should just focus on themselves. E? Ka bibi ya. Me ra saga mada ga me tara dua nodra vale. E? Sa tara na vale. Tiko dua nodra teitei. Ke ra sara vei mai tiko na koro, me ra lako sara mai, me ra mai tiko vakamalua ena koro. E? Ai, vosoti au ni yavavala tiko na noqu hose pipe. Qo. Toso tiko ga na noda suisui. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Semi. Isa, vuvale marama Dravualu. Yadra vinaka, yadra vinaka ka io. Au nanuma ga meda veiwasei ena mataka nikua. Au yalo ca toka na bogi. Au rarawataka na veika au wilika ena mona livaliva. Baleta niu kila ni tukutuku lasu era biu tu ena mona livaliva. So sa ra lai kuitaki tu, sa ra vosavosa cataki au mai. Levu na vosa ca sara ga e biu me biu vei au. Au sa ciqoma, au sa ciqoma na veika e dau tukuni baleti au. Na ka oqo e tiki tu ni noda bula ni veisiga, e? Na veivakacacani. Jisu mada ga e lako mai, kasiviti, e? E vakamatei sara o koya. E vakamatei sara ga o koya mai vei ira sara ga na dodonu me ra kauwaitaki koya, me ra lomani koya. Ia sa da na vosota tale ga. Ni da vinakata na vinaka, eda na kila ni da na sotava tale ga na dredre vata ga e sotava na Gone Turaga o Jisu. Koya ga ya vei kemuni na wekaqu, ni au vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni. Vinaka kina Salote Tuvou, Siteri Nabalarua, vinaka vakalevu. Vinaka Lobua, vinaka Yautalei, vinaka Ilimo. Absolutely, I love that. Every setback is a setup for a comeback. Amen. That's my message. That's my message today, Ilimo. Vinaka, vinaka vakalevu. Yes. So true. Eh? Every setback. Oh, I love that. I'm going to use that as my post today. Every setback is a setup for a comeback. Woo! Hallelujah. Hallelujah. That's my message. Isa, loloma tu the Viceroy. Bula vinaka tau, ara na yadra tau, Mosese Junior Viceroy. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau veivukei. vei keirau. Au vakavinavinakataka na levu ni tamata era dau veitokoni mai vei keitou. Na ka ga au dau rarawataka ni levu na ka e wasei e lasu, e? E lasutaki. Qai dau levu ira na wekada qo era kuitaki tu ena lasu. E ka ga sa tukuni tu sa ra vakabauta tu. E? But e dua na ka au vinakata meu via vakayaloqaqataki kina, sa vinaka vakalevu Steri. Dina Mavoa, Roko Tui Vei. Sa rauta me tukuna Tui Viti, sa bese na kai Viti. Io, tale ga sa bese na kai Viti. Ratou dau tukuna mai Lau, au sa vuta, au sa vuta. Keitou mai Kadavu, keitou dau kaya, au sa baita. Io, au sa baita. Isa, vinaka vakalevu Sala Peterson, dina. Vinaka vakalevu sara na veivakayaloqaqataki. Absolutely. Thank you for all your beautiful words, ladies and gentlemen. I'm getting emotional here. Na veivakacacani e lako tu qo, so sa ra cakava sara tu ga. It's like a full-time job for them. E? Sega tu na cakacaka. And only thing they do is sit on Facebook, on computers, and cyberbully people. And that needs to stop. That needs to stop. Koya au sa yadra mai kina mataka nikua. I had a meeting with my team in the US, and I'm gonna speak up. Yeah, I'm gonna speak up. Because not only me, I'm going through this. There are other people too who might be going through the same thing. And it's good that I can use my platform to empower people, eh? Vinaka Julie Solomone. Io, so na gauna au sa lose hope. So na gauna I just want to throw in the towel. I want to throw in the mataiva and the isivi and the hose pipe and just go back. Go back to the US. Yeah. Io. Isa, vinaka, vinaka Nia, Nia Sandy. Yes, it's a beautiful place, and yeah, that's why a lot of anger is coming through. Vei keitou, na neitou mai sasaga tu ga vakaveitamani. With all these lies that has been spread about us on Facebook. Au via tukuna tu ga vei ira na vakarogo tiko mai, ke wa dua vei ira na rogoca na tukutuku lasu ni rogoca, ni kakua ni vakabauta. Yeah. So, I won't mention names, people will know themselves, 'cause I know this live is gonna be shared. That's what's been happening. Every time I put up a post, eratou share-taka, sa ra qai vakalailai au. E, ra qai vakalailai au, vakalailai au noqu matavuvale. E, o koya gona au tukuna tiko ni, vakacava na gauna era veitalanoa tu kina ena mona livaliva qo, era tamani qase lelevu qo. E, I'm not talking about 16-year-old, 18-year-old, 20-year-old. These are old people. 50, 60, 70, 80 years old. What are you thinking of? E? Valusia tu na nomu gauna. Na veitalanoa sega na betena. Qai lako vata tu na lasu. E? Lako vata tu na ka e, na nodra qai lako vata tu na ka kase. Au sa vaka i Tui Viti sara ga, au sa vinakata. Meu sa kua ni kai Viti. Io. Na ka kase sa tu qo, turaga. Au rawa ni tukuna vei kemuni na varogo tiko mai, vei kemudou na turaga, e lailai tale na ka kase ni marama. So vei ira na turaga qo. Vawilika toka so na nodra veitalanoa. Au vaka qo, dou, kevaka e tiko na nodra loga yaqona vata kei na nodra loga dalo, then I will believe some of the words they saying. Otherwise, I don't waste my time. E? Daru lako mada mai ke, daru mai veisivisivi teitei mada. Me qai macala. Na Kalobua. Ni bula vinaka na veiwekani, Pate Volavola. Ka dina sara ga, ia, au baci via tuvana sara ga i ke dua na tamani lalaka i vakaitamera. Yeah, but I'm using my brain sometimes and try to slow down a bit and avoid any negative repercussion, but na ka ga e marautaki vei kemuni na kila tiko ni toso qo, cava beka ra dau kaya na kena vosavosataki. Sa vesu na vuaka. Ia na ka era cudruvaka tiko mai ya, sa rawa na lisi, na lisi marau tu. Ia na ka keitou na mai cakava i ke, ena mai yaga raraba vei keda. E? It will benefit everybody in this community. And we're doing this for everybody. Yeah, we're not doing it only for us. Yeah. Ena yaga kecekece sara. Dina sara Alumita, e, mera qase, mera kila na nodra iVola Tabu qori. E, ko qo dua tani na gusu e tukuna na lotu, tani na gusu e caka qo. O, vinaka, vinaka Safaira. Ia, dina. E, so na gauna au sa dau vinakata sara ga meu vuki meu sakarevia vasauri. Ia. Oh, vinaka Semi. Your new level comes with a new battle. Your season is at hand, Tau. Something good is coming your way. Amen. Whew. Man, I love you all. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much for the beautiful words. You know, and it's really painful to see that some of the words are coming from some of the people that are so-called relatives. And we know where they're coming from. Na nodra veibitaki tiko. E, sa dina sara. Ia, dina sara Lakeba Tui Mereke. Sa ra dua na itaba. Kakase, raba cake tu vei na mona livaliva. Screenshot-taki tale mai, vakau tale mai vei au na nodra comments. Na levu ni nodra sese, era sega ni kila tiko ni nodra comment e lesu tale mai vei au. Bula Maraia. Ni bula, ni bula. Ia, totoka tu ga qo na siga vinaka nikua. Da raica tu mada yani qori. Bula Roving Mossad. Ia, sa toso tu ga qo na kana bele. Vata kei na kana vainaviu. Na bele na kedra rairai vinaka, sa tei tu mai na kaveti. Na papukeni sa ra bulabula mai. Tei tu qori na drau vakadrau na tavioka. Keitou sa na vakarau volitaki tavioka tale. Yes, thank you for all your beautiful words. Skelly Sericebe, you're getting stronger and stronger. You're fighting from victory. Ni kalougata saka. Thank you. Thank you so much. Naka daku Alisio. Dou bula nako mai Sacramento. Bula mila marama. Na isolowaki ni toso qori, kua ni via kauwai kina. Sauma ga ena vinaka, masulaki ira, na Kalou ena vakayaco ka. Be strong with the Lord. I'm praying for your family. Thank you so much. Vinaka vakalevu. Yadra vinaka, isa, ni sa yadra vinaka marama tau, marama minista Alitia Bainivalu. Vinaka vakalevu. Isa, thank you for gracing my live this morning. Vinaka vakalevu marama tau. Just doing this live from my farm in Gasaudrau, in Namosi. This is the side of our house, and just sharing that we've been planting a lot of amazing vegetables. Unfortunately, I cannot go further down. I can take you down halfway if you want to see the other part of our farm. Vinaka vakalevu everybody, io. Keitou, dina keitou tiko mai Amerika. We are just so blessed to have this slice of paradise here in Fiji, and we are going to champion our farmers. We're going to champion our fisherfolk, yeah? We're gonna champion anyone that uses the river, the ocean, or the land. Da cakacaka vata. Na qele, qo na ka e solia tu mai na Kalou vei keda, e? Da cakacaka vakaukauwa. Also thanking our staff at the Department of Forestry in Colo-i-Suva. They gave us some beautiful indigenous trees. We've been planting them all over the farm. Tiko mai ya na vunitavola, na masiratu, na dakua salusalu. So, you know, it's just really great to incorporate some of these indigenous plants, eh? to be included in our farm here. Tei tu ga vakalevu na tavioka. Really thanking the families that have been helping us. Tinai Lorraine, tamai Lorraine from Navunibau village, and also Paul Tuivita and Irniata Tuivita from Namosi village. They've been behind the success of our farm so far. This is just the beginning. Yeah, there's so much more. Au via vakauqeti keda na iTaukei meda lesu tale vei na noda qele. Qo levu vei keimami qo lako tiko mai qo mai valagi. Na siga au raica toka rau na veiwatini mai Igiladi, ratou tiko mai Naitasiri. Sa mai voli tale ga dua nodratou qele. Ratou kila vaka vei ratou lisi tale ga. Sa keitou lisitaka tale ga neitou qele qo, sa rawa na lisi, sa tekivu qo na teitei. Ena levu tale na veika vivinaka ena rawa mai ni da cakacaka vata, e? Vinaka vakalevu Silivia, toka na siga, dina taucoko. Emeni, emeni. We are so blessed. Vei keda na iTaukei, ni tu na noda qele. Au via vakaraitaka ga na veivanua lelevu sa dau lako kina. Mai China mada ga, mai Hong Kong. Every space is prime real estate. Every space. And look at us. We have so much land areas that we can cultivate for bigger and better things. E? Levu. Koya ko tukuna tiko kina o yau vei keda na veiwekani earlier in the noqu live. Mai na gauna eda vakayagataka tiko kina meda veivala ena mona livaliva, meda qai mai semasema vata, meda qai mai lako vata kina da veivala kei na kakase, kei na noda veidre sobu. That's the same energy you spend for that, you should be spending at the farm. E? Ni ko via vosataka dua na tamata, kauta mai dua na nomu kuruva, bu. Cokataka mada ena dua na vatu tu qo. Raica mada qo. E sa rauta me keitou cavuti na mosi na kwaca na vatu. E na levu ni veivatuvatu tu qo. E drau sota mada vata kei na dua na nomu kuruva. Na vakavinavinaka vei kemuni, madam, na nomuni yaco mai nikua, mai being part of my live this morning. Just wanted to encourage everybody. I've been encouraged myself. I was feeling a bit down today, hence my live this morning, just to saying no to cyberbullying, and that's not good. And so I just wanted to empower and encourage anyone that is going through the same problem as I'm facing. If you're being cyberbullied, we have the platform of the Online Safety Commission. They're doing such a wonderful job. Thanking the commissioner himself, Filipe Batiwale, who's doing a wonderful job in highlighting the importance of reporting any form of cyberbullying. Any form of cyberbullying. So, vinaka Lucy na Koivalu, isa, vinaka vakalevu marama tau, io, totoka na kaveti. Unfortunately, my Wi-Fi can only go down that far. Qai yaco i ra ya sa tiko mai kina na noqu loga meleni, papukeni, na baigani, na capsicum, vata kei na cava tale e tiko i kea. Na rock melon. E, rock melon. Ia. Yes, isa. Thank you. Thank you so much, Mami Sivono. Oh, that's a beautiful message. Thanking everybody for your beautiful words of encouragement. I'm feeling really empowered. I'm feeling so happier now and hoping that those who've been vile and angry and negative can change that into something positive. E? Da veivakayaloqaqataki. Cola vina, ara na yadra Zack Naivua. Ia. Vinaka, vinaka. Io, me soli vei iratou na rourou me mila toka, e? Ia, dina Lobua, I've protected my page, but I've kept it open. I didn't want to lock my profile. Yeah, that's what they do all the time. Every positive post I put up, Dua tu na kena mata sharing. A ra qai lako tu na veiwali. Vaqo, sega ni dua na ka e veiwalitaki na ka sa tu qo, na teitei sa tu qo. Keitou sa kana tavioka tale. Sa matua tale na keitou tavioka. So vei kemuni a raica tiko noqu vakalili yaqona. Mai lili sara tu ga na yaqona i ke. Taki mai e matanivale. Vaka sa ra matua tu qo neitou yaqona, neitou tavioka qo. Ra matua tu qo. Ia. Isa, vosota ni keu mani calata so na yaca era vakabula mai. Au kila ni na oti qo au na qai wilika na nomuni comment. O, sa bula sara tu qo na Vunitavola. Vakabula tiko vei iratou na staff ni forestry. Colo-i-Suva qo. Naka Jone Naivalu, thank you. Thank you for the positive message. Vereniki Tau, na Lio, Cola Tau. Naka vakalevu na soqo totoka ena siga Vakaraubuka, vinaka na veikauwaitaki. Naka Daku. Dou bula nako na sema tiko mai San Francisco, mai Amerika. Qo sa tubu tale tu qo dua tale na Vunitavola. Ia, totoka dina. Tagi tu na manumanu. Qai totoka na kena vatu. Qo na biu sara tu ga vaqo me sarasara, e? Vei ira na vulagi. Toka mai au Deli na Roba. E, sa vinaka na marama tau Lucy Nakoivalu. Maria Joanna Pasi. Thank you, Maria. Yes, and you're welcome to come home. We've started our Namosi Fiji Airbnb. We'll be registering our home under the Airbnb website. So anyone who wants to come up to this part of the world, you have a home to stay. Yeah, my home is your home. Na Kalumita ma Bolton Vateitei, vinaka vakalevu mataqali. Bula vinaka, Lisa Mule. Bula marama naita. My home is waiting for you. Naita Lisa, yeah, next time you in Fiji, we'll be registering it on Airbnb, and you're welcome to come. We have hot and cold shower. We have Wi-Fi for those who want it, because some people would like to disconnect to the rest of the world. You have the choice. But we have Starlink here at the farm. So this is our farmhouse. Yeah. There's still more to be done, but we're taking it one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. Io, you're welcome to come. And we have also these container homes that we will be refurbishing soon. This will be refurbished into individual cottage. So this was part of the Namosi joint venture mining, this container home, so it will look much beautiful than what it is now. But he's sitting here waiting for the right time. So we will refurbish everything. It'll be all self-contained. Eh? You'll have your little kitchenette in there. You'll have your bathroom, your room. But maybe we also have outside bathrooms there. We have an outside bathroom. We're gonna make it a double bathroom, me rua. And then we also have two outdoor toilets. So for anyone that would like to come and unwind in the mountains, this is your place to come to. And you can have the whole house to yourself. Vinaka, vinaka Tinaibaka. Vinaka vakalevu. Ia. Ia daku, ma via levu toka noqu nene na mataka qoi. Levu na laqua e tau tu, e tau tu vakasabalia, tau tu ena yalo ni nene, tau tu ena yalo ni warai na veidokai. Au nanuma meu wasea ya na kena itukutuku. Kevaka eda veikacivi tiko na lavo, tako, tutua, taciqu, valada, nelada, gwane, momo, vasu, tutua, taciqu. Da veiraimata, da lululu vanai. Da vanadaku, dua na tamani mataiva levu, se dua na isele kava levu. A coba e dakumu. Ragone. Ma da kerea, da veilomani vakalevu. Ma levu ra mate ni uta tiko qoi, levu ra sa tubu tiko na nodra dra. Me da veilomani vakalevu ena gauna qoi. Sa yavala mai o Lavo. Na kotikoti, turaga mamakutu. Bula Paulini, Bukalidi, bula vinaka marama naita. Yes, yeah, today is a beautiful day. Look at the sky. So beautiful. Ia, sa koya ga ya vei kemuni na wekaqu ni vakarorogo tiko mai. Vakanakonako vakalevu ena nomuni sema mai ena mataka edai. Au nuitaka ni itukutuku au wasea, e wasea yani ena dela ni noda veivakadodonutaki. Meda nanuma tiko meda wasea na itukutuku e dodonu. Kevaka da kila ni da wasea tiko na itukutuku lasu, kerea me cegu. Me cegu. Kevaka e tomana tiko ga, e sa na curu mai kina tou na tabana ni lawa. Me ratou na cakava na nodratou itavi. Dou bula mai Igiladi. Bula na vuvale na Kailoma. Dou bula nakwa. Vinaka vakalevu na veikauwaitaki na neirau gade tu ya e Igiladi. Io, bula Taisai, io. Eda veiwekani tiko ga, gadrevi ga na noda veilomani, meda soli vakasama na kena vakayagataki na noda iyaubula. Na qwele, na vatu era tu qo, ni da mate eda warai ni da kote vata kei keda. O na warai ni dreke na vatu levu tu qoi. Warai. Eda sucu luvaiwale mai, eda na bau luvaiwale tale. Na gauna lekaleka da bula tiko ia ena vuravura qoi, meda veilomani vakalevu, da veitokonitaka na koya lako. Au sa vakamoce yani vei kemuni. Naka noqu isa. Ma toso tiko na kotikoti o Lavo. Keirau tiko voli sara na e vale, ena, au cakacaka tiko na mai vale. Ni sa, ya na vanua e cavu mai kina noqu yaqona ena macawa rua sa oti. I noqu isa, au tauri lavo na vaqo, kele na vaqo, io. O taki mai. Warai ni dua na ulubale. Warai ni dua na ulubale. Kevaka eda kua tiko ni da dravudravua, warai ni dua e dravudravua. Warai, keda da tamata vutuniyau. Da vutuniyau ena itovo, da vutuniyau ena dau yaubula, da vutuniyau ena levu na koya. Kena cakacakataki ga me da cakacaka vata. Da qo keitou sa mai vakayagataka qo na neitou iyau. Qo warai ni iyau ni mataqali, te iyau ni yavusa. Te iyau ni yasana qo na neirau buno sara na. Keirau mai tara ia neirau vale. Mai tu ia qo ina neitou tolili. Sa voli ia qo ina neitou container homes. Mera na tuva vaqo. Mera na bau mai kora na vulagi, mera sa ra na mai vakaitikotiko ia. Ena qai tara tale na bure, era na tara tale e colo. A voleka sara, a voleka sara. Meda vosota tiko ga. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece na veivakayaloqaqataki mai vei au. Na noqu vakaurarawa tiko na mataka nikua. Ni da tamata ga, da rogoca na vosa e tau, e sakasaka, e sega ni dodonu na kena itautau. Ia, soli vei keda na yaloqaqa, ni da kila. Na veivosa ca kece e cavuti, na Kalou ena veisautaka me vosa vinaka. Na veivosa ca kece e cavuti, kevaka mada ga e cavuti vunivuni, ena veisautaki me veivakalougatataki ena noqu bula. Vinaka vakalevu sara. Sa vakamoce yani vei kemuni taucoko. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Vakanakonako vakalevu vei kemuni taucoko na takona lavo. Na noqu marama tauvu, turaga tauvu, turaga marama naita. Kemuni na noqu yanu. Na vanua kece o ni sema tiko mai kina. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni ena mataka edai. Vakarau gole qo me lai caka na katalau, vudi. Vudi vakasoso ni katalau nikua. Sa vakamoce yani vei kemuni, sa moce toka. Vinaka na veilomani.